ma non so voi ma io in questa spioggia mi sto annoiando a morte ma poi raga non c'è nessuno guarda non c'è neanche l'ombra di una donna vero ci sono solo vecchi e bambini oh caro ma cos'è sto pezzo di femmina? Oh no Ma che male che fai